ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯍꯨꯡ ꯏꯋꯥꯏ ꯏꯅꯤꯟ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤ ꯅꯣꯡꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯤꯛ ꯕꯦꯡ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯥꯟꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯍꯨꯡ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯛ ꯕꯦꯡ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯒꯤ ꯕꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅꯤꯀꯥ ꯔꯦꯗꯤ ꯔꯤꯐꯔꯦꯟꯁ ꯑꯦꯟꯁꯥꯏꯀ꯭ꯂꯣꯄꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯤꯛ ꯕꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯄꯥꯖꯒꯦ ꯔꯦꯗꯤ ꯔꯤꯐꯔꯦꯟꯁ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯤꯛ ꯕꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ model of the origin of the universe which holds that it emerged from a state of extremely high temperature and density in an explosive expansion 10 billion and 15 billion years ago. Masi haina tashengi. Makoina Big Bang Theory haina haiba nongsuplom punamagna nongsuplom na yanaraba theory asida. Yam seng the bawa fung kri yawi. Makoina haiba sida mayam pabira khangani assumption mayam yawi. Nongsuplomna universe haiba asi mitei khoina mitei pai busina tingpalba hairaga khangnari basiga sapmane yana ina khalli universe asi sembasida tasengna togan ba posak ani entity ani mathautai masi nongsuplomgi Big Bang Theory asida sukseng sengde suyaw yawde aina hojik hajeriba universe asi sembada entity ani posak ani taseng togan ba pot ani mathautai hajegibdo ahan bada ekhoini universe makhoini universe haiba ekhoina tingpal ba natra tengpal ba hariba se masida yawriba posak ani adu disini ahan bada ekhoi miteina nongthong natraga atinga hariba ahangba apakba koina uriba mohoiromna space hariba asi ahan ba mathautai masigi manungda malem thawai bisa asina singba uwa hauba malem thawai bisa numit na singba leiba mafam si plap si hapsel lerga ani asina ahang baga manungida yawriba pot mayam asiga ani hina pullerga universe natraga mitei khoina tengpal ba natra tingpal ba haiba adu oibani mitei khoigi puya dadi hairiba punamase taseni mitei gidi atingana hana semi aduga hung theory na kona lai hojik aihakna atinga sembagi matangda puyada yawba adu pathotuna mayamda tahanjage puyada yawri basi tabiyo talang
ipung loina ba apakpana iek tara nipan amati singtha on che sing iek ama ta sayon tuna atinga sitaba ahang ba haina ko khare masida puyana hai base mathak ta muzi ina pajagi ba adugi wan thukti ipung loina ba pak pasin ne iek tara nipan amadi se sing iek amada sayon tuna ahang ba atinga ahang si sem ki bani hai bani hojik aina haije ki bedo ipung loina ba pak pa akhoi gi lain tho sina ahang ba sem khare sem bal khare masi ki mathangda hung hai ba theory taibung tengban ba ahang ba si ki manungda numit thana jingba si hapsen bagi theory si kona lai masi ai puya dagi pathokna mayam tahan jage hujik ehana atinga sing khabagi matungda masi matungna manungda hapsinna ba numit tha thawai misa punamasi semropagi wapum hung theory mayamda puya dagi pathokna tahan jage ipung loi apakpana mathana da leiba yataduna haina humakpagi hung ki iwai inna niksil lakuna phamsil lakpada thenglaluba atubu laigi masani haiduna laisa leisa haina kokhiba atubu inung pungdagi ipung loina ba apakpana pukhat thangal lakpada loina lakpa amati leisa thenglalubadagi thokpa kampi laisa malangba kokhiba laipung tong tariat ki laiming thontuna imai phawkhiba imai adubu laiki khutam ni lai male haiduna malem haina kokhiba ahang ba semlabi matungda puyagi matungina malem semapagi matang tabi khre masi matungdadi pengbal mapusina ipung loi papasina numit tha thoi misa asina jingba punamak si mathang semduna universe akhoi mitei gi tingpal ba tengpal ba basi mapung bharat se bakki akhoi mitei gi da space ana semaga madugi manung tha thawai misa na jingba numit tha na jingba punamak se hapjal pase ani thokna fajana kana ubun nupa nupi amatan singaba leitanaba semi aduga masi wafamse tasing hairabada mayam tabi khibuduni thaja bidraga Britannica ready reference yenga confirm to be ekhoi miteina makhoi big bang theory da aho leiba punama do khoi mitei gi puya gi theory da hung theory sidadi amata lete masi tasing bani puya pa biraga puya sin na biraga hek pabu matamda aina haijari basi aran bamda haibana te aseng bai pai pu na thanam du haibani haibase mayam puno mitei sanai tere ki bioi khudi na khangba ngoni